Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. À Namsigia, dans le BAM, des hommes armés non identifiés ont vandalisé et incendié des bâtiments, des pylônes de téléphonie mobile, des boutiques et des magasins. Dans cette attaque, neuf personnes ont perdu la vie. C'était le samedi dernier. Le même scénario s'était produit à Kain, dans le Yatenga, et à Titao, dans le Loroum, dans la nuit du vendredi à samedi dernier. Un quart de la compagnie de transport Raimo a pris feu hier à Bobo Dioulasso, vers le lycée Ouezzin Coulibaly. Fort heureusement, aucune perte en vies humaines n'est à déplorer, mais des dégâts matériels importants. Au Mali, l'armée malienne et ses partenaires russes ont mené une opération militaire hier dans la zone de Gao et Ansogo. Le bilan fait état de 112 terroristes tués, deux bases détruites, 60 individus armés arrêtés, quatre véhicules et plusieurs motos détruites. Il faut noter que deux cadres terroristes ont été tués au cours de cette opération. Le Premier ministre malien Choguel Kokalla Maïga a annoncé le samedi dernier que le Mali va déposer une plainte contre la CEDEAO et l'UEMOA. Ces deux institutions sous-régionales ont imposé des sanctions économiques au Mali. Il a fait cette déclaration à la télévision nationale. Selon le Premier ministre, la CEDEAO se trompe en ramenant tout aux élections qui ne sont pas une fin en soi. Mais il affirme que même si les autorités maliennes sont prêtes à dialoguer, elles ne sont pas prêtes à se faire humilier et à retourner à l'esclavage. La CEDEAO, elle aussi, se dit prête et disponible à accompagner le Mali pour le retour à l'ordre institutionnel à travers des élections crédibles dans un délai raisonnable et réaliste. Cette annonce a été faite par la CEDEAO hier dans les réseaux sociaux. L'ancien président malien Ibrahim Boubacar Keïta est décédé hier à son domicile à Bamako. Celui qui se faisait appeler IBK est mort à 77 ans. Il a dirigé le Mali de 2013 à 2020. C'est un coup d'État militaire qui le renversera. CAN 2021. Les étalons du Burkina doivent impérativement remporter le match pour être qualifiés. Les étalons devront se passer de leur gardien de but titulaire, Hervé Kofi, testé positif au Covid-19. Néanmoins, avec le retour de ce joueur titulaire, le Burkina devrait pouvoir vaincre l'Éthiopie ce soir à 16h, temps universel. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. I barkam sambe sed pʋʋs lame wakat la woto tɩ dɩkd kɩba koeesã ne moore n na n pʋɩ ne yã d na n sɩngame ne bãmb province kɩba y wotone tɩ Bourzanga commune wã ad na n sig wotone neb b sẽn pa mi b rãmba n bʋ b zab teed n kẽ be wotone la pa yɩ sõm ye yɩ sɩbrã sẽn loogã tɩ b kʋʋ neb sõor sẽn ta bãmb b wa wotone sã n bu toor-toor zĩndame tɩ bala neb mengã n pogl wotone yellã pʋgẽ b wilgame tɩ raagã b yõoga yẽ woto n kãag rũm sẽn loone n pa b école n sãame région rãmba n tɛrna woto b sãama rɩme wotone wala kʋrã wã filsã wotone wã yẽme b ta n tõsame la b maan sãng buud toor-toore n kɩt tɩ bugum ka na n sig gillã fãa pʋgẽ ye yel-kãng buud me sã n maan tẽere a maana arzũmã sẽn loog wotone kãe yaa yaa tẽngã n leb n maan tɩ tao Loroum province wã. Yẽ soaba me yaa sãanga la bãnga tɩ yẽ soaba wotone yaa mobile n yã sãang wotone tɩ Raimo mobile yembre ra tõe n boond tɩ kaarã n kok bugum wotone zaam n dimaasã yaa Bobo soolmã wotone lycée Ouezzin Coulibaly babsã d paama kibare tɩ sãangã yẽ yɩɩ wʋsgo. D sã n gãng todga n kẽng Mali soolem wã d na n wilg lame tɩ Mali tẽngã sodaasã bãmb neb tɛɛndbã sẽn yaa Rusi tẽng nebã b sẽn na n taa pãens wotone kɩtame tɩ zaam n dimaasã wotone b kõ kibar bal n wilg tɩ b paama tãnsob wẽns wotone ra tʋ neb sẽn bobd b zab tee tɩ b pa mi b rãmb wotone n kʋ wilgame tɩ yaa Gao ne Ansongo babsã b sẽn paam neb nins sẽn bobd b zab tee tɩ b pa mi b rãmbã b sõora yaa bãmb koabg la 14 la b sẽn paam n kʋ n kõ vẽenemã wotone wã b yeelame tɩ b pʋgs zĩime wotone sẽn taa yiibu. La b paam n sãame b vʋɩs meng la b paame bãmb pisoog wotone n yõge. B yeelame tɩ mobila me sẽn ta bãmb b naase n leb n paas montɛ wʋsgo la b paam n sãame. Tãnsob wẽnsame wilgame tɩ b tao dãmb n yi wotone me la b paam wotone n kelle n ko. D na n paama Mali la masawad na n wilg lame tɩ Mali tẽngã taoor dãmb wilg n bala tɩ bãmb na n dagla beegr sebr wotone n kell n teese CEDEAO rãmb wotone. Ad yaa Mali tẽngã premier ministre bãmb n yiis koɛɛga wotone b wilg n bala télévision nationale wã vẽeneg wotone. B yeelame tɩ CEDEAO rãmba b yãka yam bala n gĩigd wotone vote rãmbã yella pʋgẽ yaool n pa rẽme n yaa yella a yembr woto ye. Premier ministre wilgame tɩ baa sã n mikame tɩ Mali tẽngã rãmba b soglame n sa n tõe n sak n kẽ yẽsg pʋgẽ n bao manegre yaa bãng tĩir bala tɩ bãmb pa sake tɩ b ning b yãnde b leb n pa sake n na n leb poorẽ n vʋɩɩm yembr pʋgẽ ye. CEDEAO rãmb wilgame yẽ tɩ sã ne bãmba bãmb yẽ sogl n saame n tõe n yã Mali rãmbã tɩ b sã n dat wotone n kell n tũ tẽn-kugrã sẽn gãneg bũmb ninga wã bãmb na yãaba sẽn na n yɩl tɩ b tõoge n maan vote rãmba. Vote rãmb sẽn na n yɩ vẽenesẽ zãmb sẽn pa na n zĩnda pʋgẽ tɩ yẽ soaba bãmb be a pʋgẽ. CEDEAO sẽn yiis koɛɛgã wotone wã yɩ réseaux sociaux rãmba zuto. D ket n be Mali la mosg sũsã n koɛɛga tɩ na n wilg lame tɩ Mali tẽngã na kʋdrã Ibrahim Bubakar Keita nin-kãngã maana kaalem zaam daara wotone. Dɩl zaam dimaasã b sẽn maan kaalmã yɩ Bamako b zakẽ la b sẽn maan kaalmã tũu ne bãag sababu. A Ibrahim Bubakar Keita tɩ boond t'a IBK a maana kaalem b yʋʋm 61 wotone. B zãag Mali tẽngã 2013 yʋʋmde n tall n wa tɩ tõke 2020 wã yʋʋmde la tɩ wilg tɩ yaa bũmb sẽn ta yʋʋm 60 wotone. Dɩl sodaasã n wẽ b naamã mosã n dɩke n zãada n tãag rũndã wakat ning d sẽn gom ne yãmbã. D na n basa ne yẽ wɩsgr kibare tɩ d na n wilg lame tɩ Burkina Faso y talon bal tõodbã rũndã bãmb na n leb n tã wãme tɩ b na n tɩɩga ne Éthiopie la ya zabrã wakata naasã sasa nasaar dãmb boond tɩ 16 heures yaa sẽn kẽer ne kãnna sẽn tõod Cameroun rũnã wã la d sẽn tõe n paas bũn ninga yaa tɩ sẽn kokda balla n boonda soab tɩ gardien wã Hervé Kofi bãmb pa na n tõoge n sõngẽ n tõ bala b wilgame tɩ coronavirusã bãaga b yãala bãmb yĩngẽ wã. Burkina Faso bal karem-saambã ye talon bal karem-sãmbã Kamou Malo bãmb wilgame tɩ gardien taab be be lame b soglem lame tɩ bɩ b na n kẽesa bãmb tʋʋmd wã tɩ b sõng taab wotone tɩ bal ning sẽn na n tão zabrã bãmb na n gesame tɩ bal tõodbã b tã wã wala yaa finalle woto. Yã kiba yẽnda bed nosd pʋʋsɩ la barka kell n pa Savane Télévision a gesg zugu.